Oi ngachi akhoi phami ba mi pham machi ko ko mi jirbam na sinde langden phamja bani maramdi akhoi athubada akhoi engine double engine sarka ma lei na akhoi na apia la ko je akhoi pamjade aduduna akhoi athubada akhoi lengang ama chimjin biu adogi maram chadana akhoi na akhoi operation changbi ba army sing amadi manipur police sing na machi tawbinu akhoi khun nak pai cha sing habinu jirbamda athubada akhoi shanti hanjalalu amadi jirbamda leiriba ngachi awana nangdana lirikemda leiriba akhoi khun kaya ama awana nangni bache athubada akhoi masa masa mafamda hanjalalu haba wafamchi akhoi ngachi ko komina thamjari aduga afaswa 1958 akhoi athubada akhoi lokthou haba wafamchi ju akhoi ngachi thamjari